Kay damo manggada nimo mga pasaslinan, nadiri ka man nga ikaw ang maaluhan. Ang hindi nuhatan puros laging sa aral, warayan mga kinahanglan katuman. Pasasginan man daw ini ang nakakalangan, kay dining karuyag matubang hakasamukan. Pasasginan danay tuhay ngan kaangayan, ang indahi araan nga pamatasan. Nga tanan nga paagi mayada lusot pirmi, masayon man makuri Panginani pag-admi. Nga tanan nga paagi mayada lusot pirmi, masayon man makuri Panginani pag-admi. Igang inalanga diri ka pagmamaanan, kay saan mo man nga imo laging kaligdan. Bisan buti ay nabutan ini pagduduntan, sa lipisan may pasasginan angay magtuman. Nga tanan nga paagi mayada lusot pirmi, masayon man makuri Panginani pag-admi. Nga tanan nga paagi mayada lusot pirmi, masayon man makuri Panginani pag-admi. Nga tanan nga paagi mayada lusot pirmi, masayon man makuri Panginani pag-admi. Nga tanan nga paagi mayada lusot pirmi, masayon man makuri Panginani pag-admi. Nga tanan nga paagi mayada lusot